à la brunante. Le tiède soir de mai descend sur le lac bleu, d'où monte une vapeur diaphane et rosée. L'étoile dans l'azur clair allume son feu, et sur le dais du bois pensif choit la rosée. Les arbres, inclinés, ont l'air de prier Dieu, et les petits oiseaux, sur la branche bercée, avant que de fermer leurs paupières lassées, tout bas, de nid en nid, se sont fait leur adieu. Sous les rameaux touffus des pins, dans sa colère, échevelait, hier encore, le vent polaire, s'étend le demi-jour de la grotte d'Andorre. Et sur les flots d'argent et la grève d'opale, le grand dôme éthéré, scintillant de points d'or, verse comme un reflet de lune orientale. L'heure de la prière. Le soleil a clos sa paupière, à l'horizon tout frangé d'or. Déjà l'ombre crépusculaire estompe le lac qui s'endort. Pas un lambeau de vent ne rase le tapis transparent des eaux. Le flot indolent tout bas jase avec le sable et les roseaux. Pas un cri ne rompt le silence qui plane sur l'immensité. La tiède nuit de mai s'avance avec lenteur et majesté. Et, pendant que tout se recueille dans la paix tombante de l'éther, le petit oiseau sur la feuille, en gazouillant, dit son pater. Dans la forêt, au poète Henri Alorge. À travers les fourrés de la forêt déserte, le clair soleil vernal glissant un chaud rayon. Depuis 1 heure, il teint d'or et de vermillon un frais ruisseau d'argent, frangé de mousse verte, qui fredonne et bénit sans doute en sa chanson le clair soleil vernal glissant un chaud rayon à travers les fourrés de la forêt déserte. En gazouillant parmi les cailloux pailletés, l'eau nous semble égrener un chapelet d'opale. À l'aurore, posé sur la branche natale, un oiseau chanteur dit la splendeur des étés. Et pendant qu'il épand sa flamme musicale, l'eau nous semble égrener un chapelet d'opale en gazouillant parmi les cailloux pailletés. Vers le soir, un grand cerf s'approche pour y boire, en suivant un sentier creusé sous les rameaux. La brise y fait jaser les pins et les ormeaux. Mais dès que tout se tait dans l'ombre morne et noire, dès que l'autel astral luit de tous ses émaux, en suivant un sentier creusé sous les rameaux, vers le soir, un grand cerf s'approche pour y boire. Tout à coup il bondit, au hasard de la fuite. Si la clameur des chiens retentit au lointain, il court furtivement, il court jusqu'au matin.
Sa narine est en feu, tout son être palpite. Chaque fois qu'il retourne au courant argentin, si la clameur des chiens retentit au lointain, tout à coup il bondit au hasard de la fuite. Comme le cerf au bord du frais ruisseau des bois, le poète est saisi de tremblements fébriles en entendant au loin la meute des oïls qui lui jette ses longs et farouches abois. Penché pour boire au flot de l'art divin, parfois, le poète est saisi de tremblements fébriles, comme le cerf au bord du frais ruisseau des bois. Retour de chasse. Les tueurs de bisons ont terminé leur chasse. Après avoir posté, de peur du loup vorace, des gardiens qui devront protéger les blessés et veiller sur les grands animaux terrassés, les métiers ont repris le chemin de la tente, où les femmes, tremblant des émois de l'attente, ont préparé pour eux un copieux repas. Bien qu'ils soient harassés et leurs chevaux soient lasses, ils vont à toute bride et dévorent la plaine. Déjà les feux du camp, avivés par la laine, de la brise du soir qui commence à souffler, à leurs regards chercheurs viennent d'étinceler à travers de grands foins ondoyants qui bruissent. Déjà des garçonnets au devant d'eux bondissent, légers comme des fans qui prennent leurs ébats, agitant leurs bonnets, poussant de longs hurrahs, auxquels, comme un écho, répond, de proche en des cris délirants, la bande qui s'approche. Et bientôt, débouchant du noir fourré d'un val, les habiles tireurs descendent de cheval, longuement salués de clameurs éclatantes. Par les femmes servies à la porte des tentes, les hommes, affamés, mangent à belles dents, sous l'aveuglant éclat de grands brasiers ardents. Tout à l'heure allumés pour chasser les moustiques, ils sont joyeux, ils sont verbeux, taquins, caustiques, à tout instant changeant de pose et de propos, et supputant déjà la somme que les pots leur devront rapporter au comptoir de la traite. Le repas terminé, les fiers chasseurs, en fête, auprès d'un feu nouveau cuisant de nouveaux mets, à la mode des cris, fument leurs calumets et ne tarissent pas sur la course acharnée, dont le succès marqua la fin de la journée. Et de hardis marksmen exaltent leurs exploits. Par moments, les métiers se parlent tous à la fois. Chaque enfant les écoute et les fixe en extase. Chaque femme réjouie, en verve, jase, brûlante du désir de voir lever le camp, pour aller parer, faire le pémican, soigner ceux qu'a cloué au sol quelques blessures. Le temps passe. Minuit approche en l'ombre obscure, et les vaillants chasseurs, restés toujours français, ne cessent de vanter l'éclat de leur succès, et de robustes mains à tout moment s'étreignent. Cependant, par degrés, les longs propos s'éteignent, avec les feux dont l'âme ardente, en cet instant, ne jette dans la nuit qu'un reflet tremblotant. Dans le désert tout dort, le vent, la feuille, l'aile, et, comme va mourir la dernière étincelle, du dernier grand bûcher s'embrase et tout noirci, plus d'un songe au sommeil, mais plus d'un songe aussi.
à remercier Dieu de l'abondante chasse, dont la plaine longtemps conservera la trace. Et bientôt, au milieu du calme solennel, qui tombe de l'azur immaculé du ciel, où les étoiles d'or épanchent leur lumière, réciter en commun la dolente prière de ces naïfs enfants des déserts canadiens, chez qui toujours survit la foi des jours anciens, et qu'on voit prosternés sous leur abri de toile, s'exhale vers le temple infini des étoiles. La Toussaint. La Toussaint. Le jour froid et livide agonise. La pluie en lourd filet chaud des cieux éplorés. Et dans sa vieille tour, la cloche de l'église se lamente en de longs et sourds misérérés. Avec une clameur lugubre, la mer brise. De grands oiseaux plaintifs s'abattent sur les prés. Les ormes du chemin, flagellés par la bise, poussent vers les passants des cris désespérés. Les défunts, réveillés au fond des cimetières, depuis de longs instants demandent des prières, par la voix de l'airain, des arbres aux abois. Et, parmi tous les bruits rauques de la tourmente, qui soulève les flots et fait craquer les toits, toujours plus tristement la cloche se lamente. Au bord du golfe, Madame des G. Garon. À Percé, le soleil est couché, tout s'endort sur la plage. La mer à peine se balance. Tour du roc géant où lentement commence de s'étendre la nuit pâle de Thermidor. Déjà les goélands ployaient leur essor, et le dernier pêcheur vient de rentrer dans l'anse. C'est l'heure du souper, et des toits blancs s'élancent, une fumée où tremble un vague reflet d'or. Et pendant qu'au ciel pâle on voit poindre une étoile, au flanc du mont Joli que la pénombre voile, un vieillard, front courbé, roule son chapelet. Et la plage, où bientôt le croissant de la lune versera ses lueurs au front de chaque dune, évoque en mon esprit un tableau de roulet.